Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv kuj muaj ib co mos txwv phom cua uas los tshiab no yom, uas los txog tshiab no. Leej twg hais tias xav tau kav puav coj mus tua noog ua si no los nug tau na yom. Kuv muaj xa rau nej sawv daws. Cov no kuj yog ib co mos txwv phom cua uas xa sab Nyab Laj los yom, xa Nyab Laj los. Cov uas lawv muab phwj phwj nrog phom na cov no, cov raug raug nrog phom los no ke na. Leej twg ho toob kas xav tau kav puav coj mus tua noog ua si los nug tau na. Yog nyob rau tej thaj tsam uas xa tau ces kuv muab xa nej. Cov mos txwv ces zoo yam li no na, zoo yam no, tej lub no, hom zoo no na.